ሰላም ተኸታተልቲ ናይዚ ቻነል ከመይ ትኾኑ ፅቡቅ ክትኮኑ ናይ ወትሩ ትምኒትና እዩ ሎሚ እውን ከም ወትሩ እንገብሮ ኣገደሲ ዜናታት ናይ ዓለም ሒዝናልኩም ቀሪብና ኣለና ሓደ ካብ ድማ ኣብ ራሽያን ዩክሬንን ዝፍፀም ዘሎ ሓድሽ ምዕባለታት ክንርኢ ኢና ዩክሬን ሕጂ እውን ሓድሽ ወይ እውን ብተደጋጋሚ ቀይሕ መስመር ናይ ራሽያ ሰጊሮም ዓበይቲ ሚሳይላት ናይ ኣሜሪካን ናይ ኤውሮፓን ተጠቂሞም ንውሽጢ ራሽያ መጥቃዕቲ ፈፂሞም ኣለዉ ኣብ ዝሓለፈ ቭላድሚር ፑቲን ብንጹር ኣብቲ ኒኩለራዊ ዶክትሪን ናቱ ከም ዝተጠቀመሉ ከምዚ ዓይነት ስጉምቲ ከቢድ ግብረ መልሲ ከም ዝህልዎ ነጊሩ ነይሩ ብወቅቲ ንዓለምና ኣፍሊጡን ኣጠንቂቑ ነይሩ ሕጂ እውን ኣይ ቲንክ መበል ካልኣይ ሳልሳይ ግዜ እዮም ከምኡ ዝገብሩ ዘለዉ ናይዚ ድማ ኣሜሪካውን መጠንቀቕታ ሂባ ኣላ ምክንያቱ ግብረ መልሲ ራሽያ ክትህብ ምዃና ስለ ዝፍለጥ ዘሎ እንታይ ዓይነት ግብረ መልሲ ክትህብ ምዃና እውን ኣሜሪካ ገሊፃ ኣላ ብዛዕባ ራሽያ ማለት እዩ እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና እቲ ኩነታት ኣብዘን ተሪፈን ዘለዋ መዓልታት ዶናልድ ትራምፕ እውን ብቁጣዕ ብዛዕባ እዛ ርእሲ ከም ተዛረበ እዩ ዝንገር ስለምንታይ እቲ ኩነታት ንሱ ከይመፀ ናብ ዘይተደልየ ሓደጋ ይወስድዎ ከም ዘለዉ ይርድኦ ኣሎ ብከምዚ ተቐፂሉ እቲ ኩነታት ንሓዋሩ ናበይ ገፁ ክበፅሕ ከም ዝኽእል ዝሰሓት ኣይኮነን ስለዚ ነዚ ኩነታት ክንርኢና ኔቶ መራሒ ናይ ኔቶ ንሃገራት ኤውሮፓ ዘስምዖ ዘሎ ዘረባ ክንሰምዕ ኢና ኣብ ኤውሮፓ እንታይ ዓይነት ብድሆ ክመፅእ ከም ዝኽእል ኣቐዲምካ ምፍላጥ ኣገዳሲ እዩ እቲ ኩናት ራሽያ በቲ ኮንቨንሽናል በቲ ትክክለኛ ኩናት ናብ ዓወት ገፃት ተምርሕ ከም ዘላ ኣገደሲ ሓበሬታ ክወፅእ ጀሚሩ ኣሎ ነዚ ኩሉ በብናቱ ክንሪኦ ክንፍትና ላይክ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ ምሳይ ፅንሑ መጀመርያ ስከለመ ጊቭ ዩ ዊዝ መክፈቲ በዚ ክንጅምር Our top story tonight on Gravitas is about Russia. Its advance is gathering momentum again. Vladimir Putin could be on the brink of a major victory over Ukraine as Russian troops move closer towards the gateway to Donetsk and towards central Ukraine. We are talking about the strategic Ukrainian town of Pokrovsk. And that's not even all. Russia has warned it will retaliate to Ukraine's recent attack on a southern airfield with US-supplied missiles. እንታይ እዩ ዘጋጥም ዘሎ ኣብቲ ኣገዳሲ ግንባራት ዝበሃል ዘሎ ናይቲ ኩናት ዝካየደሉ ዘሎ ግንባራት ራሽያ ትደፍእ ከም ዘላን ነቲ ስትራቴጂካዊ ልዑል ኣገዳስነት ኣለዎ ተባሂሎም ነዊሕ እዋን ዝዋግኡለን ዘለዎ ከተማታት እውን ኣዝያ ቀሪባተን ከም ዘላ ንዓን ምስባር ድማ እንታይ ትርጉም ክህልዎ ከም ዝኽእል ፅንሒልና ክንሪኦ ክንፍትና ብሓፈሻ ኣብቲ ኣገዳሲ ቅድመ ግንባር ዝበሃል ዘሎ ኣብቲ ቅድሚት ኣብቲ ኩናት ዝካየደሉ ዘሎ ኣብ ራሽያ ትስዕር ዘላ ትደፍእ ደላ እቲ ሕቶ ነዚ ኩነታት እዚ ኣብቲ ግንባርቲ ክሰዓር ከሎ ንዩክሬን ብፍሉይ ቆላሕታ ንዓለም ክስሕበሉ ዝኽእል ኩነታት የለን ስለዚ እንታይ ይገብርሎም ካልእ ነገር ካብቲ ቦታት ዲስትራክት ክገብር ዝኽእል ምትእትታው ናይ ኔቶ ክፈጥር ዝኽእል ወይ ዝኾነ ይኹን ሓድሽ ተርእዮ ክፈጥር ዝኽእል ናብ ውሽጢ ራሽያ ገለመለ ገለ ነገር ክፍትን ይኽእሉ ኣለዎም ምናልባት ናቱ ግብረ መልሲ ከቢድ ምስ ዝኸውን ራሽያ ግብረ መልሲ ከም ዝኽእሉ ገይሮም እዮም ዝሃርሞም ዘለዉ ኣብቲ ዝህብዎም ዘለዉ ግብረ መልሲ ድማ ምናልባት ኔቶ ወይ ገለ ምትእትታው ክገብር ይኽእልኸውን ዝብል ካልኩሌሽን እዩ ናይ ዘለንስኪ ዘሎ ዘለንስኪ እቲ ኩነታት ናበይ ክኸይድ ከም ዝደልዮ ኣብዚ ክንርኢ ክንፍትን እናስከ They will push from all directions towards Kramatorsk and then Sloviansk. But regardless of the tactics, my friends, the trend of this conflict is like a one-way street. Now, yesterday, Viktor Orban has called Vladimir Putin, but at the time, I did not know what the conversation was all about. Well, now we do have that information, and we also have a reaction from the green t-shirt. Also, there's been a major development on the Pokrovsk front because the Russian army has managed to break through the Ukrainian fortifications. ከም ንሪኦ ዘለና ኣብቲ ግንባራት ናይ ራሽያ ሰራዊት ብኩሉ ወገን ይደፍእ ከም ዘሎን ናብቲ ፖክሮቭስክ ዝበሃል ዘሎ ከተማ ሎጂስቲካዊ ሓብ ማለት እዩ ንሱ እቲ ዝኸበደ ድርዒ ዝኸበደ ቦታ ኮይኑ ዘሎ ኣብዚ እዋን እዚ ራሽያ እውን ነዊሕ እዋን ይቃለሰሉ ነዚ ቦታ ዝክሕዝዎ ኣብዚ እዋን እዚ ግን ካብ መዓልቲ ናብ መዓልቲ ካብ ሰዓት ናብ ሰዓት እናቐረብዎ ይመፁ ከም ዘለውን እዚ ቦታ እዚ እንተተሳዒሩ ኣብ ነዊሕ እዋን እቲ ራሽያ ወይ እውን እቲ ዩክሬን ሕቁ ተሰይሩ ካብቲ ቦታት ክወፅእ ከም ዝኽእል እዩ ዝንገር ዘሎ ቢካዝ እዚ ቦታታት እዚ ስለምንታይ ክንዲዚ ዝዋግኡሉ ዘለዉ ክንዲዚ ዝጣፍኡሉ ዘለዉ ምናልባት ኣብዚ ሓንቲ ነገር ክበኩም ክፍትኒ እዚ ክሳዕ ክንደይ ከቢድ ኩናት ከም ዘሎ ንምርድኡ ከማን ነቲ ኩናት ዝፈልጥዎን ዝርድእዎን ሰባት ተገሊፆም እዩ The Russian army has reached the gates of Pokrovsk. This is not just an important tactical battle. This is not even just the next city in line after Avdiivka and Bakhmut and several of these others that were eventually taken by the Russian side. This one is far more important, and as we'll see here, has significant, even strategic ramifications, more so than any of these other cities that have been taken in the nearly 3 years of war here. And the ramifications of this seem to be understood by some. Sometimes we'll tell Daniel Davis.
እዚ ፖክሮቭስኪ ዝበሃል ዘሎ ቦታ ዳርጋ ዝበፅሕ ሚድያ ዝሽፍኑ ቦታ እዩ ከምቲ ቅድሚ ሕጂ ራሽያ ትቆፃፀሮ ዝነበረት ቦታታት ትሕዞ ዝነበረት ከተማ ትሕዞ ዝነበረት ገለ ትገብሮ ዝነበረት ምስ ዝወዳደር ኣይኮነን እዚ ቦታ እዚ ልዑል ኣገዳስነት ዘለዎ ቦታ እዩ ምክንያቱ ካብዚ ቦታ እዚ ዩክሬን ናበይ ገጾም ክኸዱ ይኽእሉ እዚ ቦታ እዚ ተተሰይሩ እቲ ናይ ዩክሬን ናይ ምክልኻል ዓቕሚ ናበይ ገጹ ክኸይድ ይኽእል እቲ ቀንዲ ዘገርም ዘሎ ራሽያ ነዚ ንገለገለ ቦታታት ኣብዚ ቦታ ከይተኮሰት መፅያ ትሕዞ ዘላ ስለምንታይ ዩክሬን ሰራዊት ስለ ዝወዱ ይእለይሉ ካብቲ ቦታ እዩ ዝበሃል ዘሎ ፅንዒልና ክንሪኦ ኢና እዚ ስለዚ እንታይ እቲ ጉዳይ ዝኸውን ዘሎ እዚ ኩሉ ኣሜሪካ ናብትን ትብሎ ዘላ እቲ ጉዳይ ይመውት ስለ ዘሎ ይርእይዎ ስለ ዘለው ገለ ነገር ክፍጠር ክኽእል ኣሎ ምትእትታው ናይ ኔቶ ድዩ ወይ ናይ ዝኾነ ነገር ንክገብሩሲ ገለ ምክንያት ክፍጠር ክኽእል ኣሎ እንተዘየለ ከም ዘላታ እቲ ጉዳይ ክመውት ስለ ዝኽእል ወይ እውን ድሮ 20% ናይ መሬት ናይ ዩክሬን ተወሲዱ ዝብሉ ዘለው maybe 30% maybe 40% እውን ክወስዱ ዝኽእሉ ክኾኑ ይኽእሉ maybe ነቲ ሃገር እውን ከይጥቕልልዋ እውን ዘፍርህ ኩነታት ኣሎ ምክንያቱ እቲ ዩክሬን ኣብ ሓፂር ግዜ ሰራዊት ኣቢሉ that's why ኮይ ፈንጂ ዝቦም ዘሎ እቲ ጆ ባይደን ነቲ ናይ ሰራዊት ግስጋሰ ናይ ራሻ ብፈንጂኻ ተጠው ተበልና እምበር ብካልእ መንገዲ ክንገብሮ ይንኽእል ኢና ስለዚ ገለ ነገር ክግበር ኣሎ ተባሂሉ ዋላ ብሕጊ ናይ ዓለም ኣሜሪካ ጆ ባይደን ድማ ዝቃወሞ ዝነበረ ሕጊ ንዑ ጥሒሱ ሕጂ ፈንጂ ንዩክሬን ሂብዋ ኣሎ ፈንጂ ክተኽሉ ከም ዘሎ እቲ ፈንጂ ድማ ንዩክሬን ክንምንታይ ሽግር ፈጢሩላ ከም ዘሎ ፅንሕ ኢለ ከርእየኩም ክፍትን እየ Western leaders and seem not to be understood by others. And the catastrophic result of this, if everybody doesn't get on board pretty quick, is that a lot more Ukrainian people are going to unnecessarily die. Folks, the war is over. I've been telling you this for months, and now we are literally getting into the final stages. And I mean genuinely the final stages. This is about to be wrapped up. And it is one of the biggest tragedies of war. You know, whoever is the last person killed in a battle. It's just something that is anguish. ሶም ያ ነቲ ኩናት ብቐረባ ዝፈልጥዎ ናይ ኣሜሪካ ወታደራውያን መኮንናት ዝነበሩ እዮም በዓል ዳንኤል ዴቪስ ነዚ ጉዳይ ክርእይዎ ከለዉ እዚ ኩናት እዚ ብፍጹም ዩክሬን ክትስዕራ ኣይትኽእልና ኢሎም ኣፍ ልቦም ነፊሖም ንነዊሕ እዋን ተዛሪቦም ድዮም ግዜ ክትወስድ ትኽእል ትኸውን ስቃይ ከናዋሕ ይኽእል ይኸውን ዕንወት ክቅፅል ይኽእል ይኸውን እዚ ኩናት እዚ ግን ዩክሬን ንክሰዓሩ ዝተወሰነሎም እዮም ምክንያቱ ውግእ ክንምንታይ ብልሓት ኣለካ ጥበብ ኣለካ ኣብ መወዳእታ እዚ ዓይነት ኩናት እዚ war of attrition እዩ ዝበሃል ብዙሕ ኣፅዋር ዘለዎን ብዙሕ ሓይሊ ዘለዎን ዝዕወተሉ ኩናት እዩ እዚ ከዓ ሓደ ንዓሰርተ እዩ ዘሎ እቲ ናይ ኣፅዋር ዓቕሚ ናይ ዩክሬን ናይ ራሽያ ኣብ ፀብለልትነት ስለዚ ግዜ ክወስድ ይኽእል እዩ ምስ ሶፊስቲኬሽን ደገፋ ዝረኽብዎ ዘሎ ዩክሬን ሓገዛ ዝረኽብዎ ዘሎ ግዜ ክወስዱ ይኽእሉ ኮኑ እቲ ኩናት ግን ኣብ መወዳእታ ዩክሬን ክሰዓሩ ምዃኖም ነጊሮም ነይሮም ሕጂ ድማ ካብቲ ሰብ ዝተፀበዮ ንላዕሊ ብዝቐልጠፈ እቲ ኩነታት ክውዳእ ይረአ ኣሎ ማለት ኣሜሪካ ከምዚ ዓይነት ናይ ራሽያ ስዕረት ከጋጥማ ሓሲባቶ ይነበረትን እዚ ኤውሮጳን ኣሜሪካን ብፍጹም ኣይሓሰብዎን ሳቶም ነዚ ኩናት ዩክሬን ድሓን ዋላ ይሞቱ ኢሎም እንድዮም እዚ ኩናት ናተናውሖ ምስ ከደ ራሽያ ብቁጠባ ክትርመሰሎም እዮም ዝደልዩ ዘለዉ እዚ መጠን ነዊሕ ግዜ ዝኸደ ነቲ ገና ድማ መመሊስና ነፅናዕና እንተኸይድና ከም ገለ ኢልና ድማ ንቻይና ምስ ግዜ ካብ ራሽያ ክንፈለያ እንተኸይልና ንህንዲ ክንፈለያ እንተኸይልና ፑቲን ብገይሩ ክሞተልና እዚያታ ፕላን ነይራ ናይ ኣሜሪካ ፑቲን ክመውት እሞ ፑቲን ተተኣልዩ ድማ እታ ራሽያ ክትበታተን እያ ምብትታ ናይ ራሽያ ድማ እቲ ካብ ነዊሕ ሃንቀው እናበሉ እዚ ኩሉ ኔቶ ናብኣ ዘፀግዕዎ ዘሎ እቲ ዕላማ እዩ ስለምንታይ ከራሽያ ክትበተን ይደልይዋ ኣለዉ ምክንያቱ ናይ ዓለምና ዝበዝሐ ሃብቲ ዘለዎ ሃገር ራሽያ ስለ ዝኾነት ተፈጥሯዊ ሃብቲ ወርቂ በሎ ነዳዲ በሎ ጋዝ በሎ ዩራኒየም በሎ everything most of the things ዓለምና ትደልዮም ሪሶርስስ ጸጋታት ብብዝሒ ገና ተውፅኦ ዘላ ትራደ ኩነት ደይ ምውፃእ ዘይጀመረቶ ኣዝዩ ሰፊሕ ዝኾነ ሃብቲ ዘለዎ ዓዲ ዘለዋ ስለዚ ነዚ ዓዲ እዚ በቲንካ ብፍላይ ተዳኺማ ካ ስለ ዝነበረት ድሕሪ ምውዳቕ ሕብረት ሶቪየት ነዚ ሃገር እዚኣ ርምስ ትገብራ ድሕሪኡ ተመቓቕላ ፋሕብትን ኢቲኻ ድማ ረብሓኻ ተሳልጥ ነይሩ ግን ፑቲን ካብቲ ተፀበይዎ ወፃኢ ነቲ ሃገር ሓያል ናኾነት ጥርንፍነታን ኦርጋናይዜሽን ናይቲ ሃገር እናሓየሉ ስለ ዝመፀ ነዚ ሰብ እዚ ክናልዩ ክንክእል ኣለና እንተዘየለ ንዓና ንባዕልና እውን ነቲ ናትና ፅልዋዕ ተወዳዳሪ ክኾነና ክእል እዩ ዝብል እዞም ኣብ መወዳእታ ኣበይ ተበፂሕ ለቲ ኩነታት ንሪኢ ኣለና pushing, especially for those who survive, but nobody wants to be the last one to die. And of course, the question is, there doesn't need to be any more dying, so why not accede to extremely clear and painful reality? And I'm going to show you why I say it is so clear here today. First of all, I want to go to a couple of pieces from today's military summary talking about this action at Pokrovsk, and there's a couple of really important
نريم زلنا نابنا رويترز تايب لاله رويترز بالت ناي امريكا نايتي ناي وغ غوسغوس جبر كفال ناي امريكا ملحسون افوني زبحال تايب لاله يوكرين loses ground near strategic hub of Pokrovsk ስለዚህ mainstream media اتي راشا تدر عملا راشا شحات ميتوما راشا يبلان قال يبلان نابل زغزغز نبره يوكرين تسعرلا يوكرين توصالا يوكرين تودغالا يوكرين تروح مشالا طراي كوين زولو زينوم زعا حبوا بزي كل درجه بصحي سلو زلو كريدبيليتي ناتو مس يوكرين بعلم كابو غيرهم ناطف انديم زخدو زلو مين ستريم ميديا ناطف يزخي زلو حدا بحدا كاب بيزنس كوسو قريبه مالو معناتو ات زغبرو زنبرو تزخدو زنبرا كايدا حدش زلو منسيك سمع ما يدلني كاباتهم زركب زخونه يكون حبريتا يلن بجاكا بروباغندا سلازبالت منسي دايز قبر كاب يوتيوب كاب تيك توك كاب كال ناس زخونه سبات ولا ون كومبليتا يكون حبريتا ولا ون بيرفكتلي ዝተቆራረፀ ካብ ቅድመ ግንባር ዝመፀን ሓበሬታ ይኹን ስለምንታይ እቲ ቅድመ ግንባር ኢሎም ዝገብርዎ ድራማ ከም ዝኾነ ካ ሰብ ፈሊጡ ኩሉ እቲ ዘርእይዎ ዝነበሩ ድራማታት እዩ ነይሩ መብዛሕትኡ ንሳቶም ክስዕሩ ከለዉ ዘርእይዎ ፅቡቅ እዩ እቲ ንሶም ዝድግፎ ሓይሊ ክሰዓር ከሎ ግን ኣብ ካልእ ቦታ ካልእ እዮም ከሪኡካ ዝፍትኑ ሓቂ ከሪኡካ ይደልዩን እዮም ስለዚ ልክዕ ከምቲ ናይ ዝኾነት ሃገር ብዛዕባ ሃገራት ፅቡቅ ጥራይ ትገልፅ እዚ ምዕራባዊ ሚድያ ድማ ንናይ ኣሜሪካ ሓይሊ ንፅልዋ ናይ ኣሜሪካ ጥራይ ዝደፍእ ነይሩ እዚ ኣሜሪካውያን ክሰዓሩ ከለዉ ድማ ኣይርኤካን እዩ ወይ ኣሜሪካውያን ሕማቅ ዝገብሩ ኣይርኤካን እዩ that's why ናይ ካልእ ሚድያታት ሰብ ዝያዳ ክመርፅ ጀሚሩ ዘሎ ንመለስ ኣብታ ርስና እዚ ኩነታት እዚ ኣብ መወዳእታ ናበይ ገፁ ክኸይድ ይኽእል እዚ ሕጂ ተበፂሑ ዘሎ ናህሪ ናይቲ ኩናት ከ ናበይ ክወስዶ ንዝብል ክንርክብ ፍትን ኢና ምክንያቱ የስ ራሽያ ትደፍእ ኣላ ዩክሬን ድማ ትሽገር ኣላ ንብል ኣለና ግን ብቐሊልካ ክትሪኦ ትኽእል ኣይኮነን ኣሜሪካ ዝበሃል ሃገር ክሳብ ዘሎ ድሕሪ ዩክሬን ኣሜሪካ ብናይ መንገዲ ሓደጋ ክትወድቕ ትኽእል ኣይትፍለጥን እያ ንኣሜሪካ ንዕርካ ምርኣይ ብሓደጋ ናትካ ጥራይ እዩ ኣሜሪካ ዩክሬን ተተሳዒራ እንታይ ክትከስር እስከ ገንዘብ እያ ከሲራ nothing more መሬታ ኣይተሃረመ ገሊኣ ኣይተሃረመ just everything is perfectly running ኣብ ዓዶ ቁጠቦም ቁሩብ ዘለቕለቕ ብላ ኣሎ ግን they have no problem and this is ንኣሜሪካ ኩሉ ግዜ ዘቐፅሎም ቀዳማይ ኩናት ዓለም ካልኣይ ኩናት ዓለም ኤሮፓ ሓመድ ድፋጮም ክሰትዩ ከለዉ ኣሜሪካ ግን ሰራዊት ጥራዮም ሰዲዶም ነይሮም ኣፅዋር እዮም ሰዲዶም ነይሮም ፒርል ሃርበር ተሓሪምና ኢሎም ክሳዕሎም እዮም ዝዛረቡ ኣብ 1942 ገለ ኣብ ከባቢ ሃዋይ ዝነበረ ቤዝ ናቶም ስለዝተሃረመ እሱ እዩ ተሃሪሞም ስለዚ ኣሜሪካ ነቲ ኩናት ካብ ማዕደ እያ ትሪኦ ዘላ ራሽያ ግን ኣብ መሬታን ኣብ ገለመለያን ሰራዊታን እዩ ዝመውት ዘሎ so there's a big difference ኣብዚ ኣሜሪካ ግን ኣይተተንክፈን ኣሎ ገንዘብ ፕሪንት ገይሮም እዮም ዝዋጉ ዘለዉ they can print again so ንኣሜሪካ ኣቃሊልካ ምርኣይ ዋላ እውን ኣብ ከምዚ ሕጂ ዘላቶ ድኽምትላ ገለገለ no it's not gonna work ኣሜሪካ ነብሶም ኣልዮም እዮም ዝዋጉ ዘለዉ ሓፃውንቲ እዮም ዝሸጡ ዘለዉ ሓፂን እዩ ኤሮጳ ይድርመስ ዘሎ ብቁጠባ ብወታደራዊ ብኩሉ ነገር በር ኣሜሪካ ገና ነቲ ኩናት ክረብሑሉ እዮም ክጥቀሙሉ እዮም ድማ Wednesday, the US warned that Russia might soon use the Oreshnik missile against Ukraine again. Will the United States be able to stop Russia's Oreshnik? We get to that in just a bit. First, Russian forces have made significant tactical advances and are now just 3 kilometers from the southern outskirts of Pokrovsk. But why is the city so crucial? Why has it become such a crucial flash? So, ክልተ ነገራት እዩ ዝዝረብ ዘሎ ሓደ ራሽያ ነቲ ኦሬሽኒክ ዝበሃል ሚሳይል ከም ብሓድሽ ክትጥቀመሉ ምዃና ኣፍሊጣ ኣላ ምክንያቱ እቲ ኣታክ ከም ዝበሃል ሎንግ ሬንጅ ንነዊሕ ከይዱ ዝሓርብ ሚሳይላት ናይ ኣሜሪካ ብዘይ ናይ ኣሜሪካ ሓገዝ ብዘይ ናይ ኣሜሪካ ሳተላይት ብዘይ ናይ ኣሜሪካ ኤክስፐርትስን ቴክኒሽያንን ክትኮስ ዘይክእል ምዃኑ ቭላድሚር ፑቲን ኢን ዲቴይል ዝገለፆ ማለት እዩ ስለዚ እዚ ሚሳይል እዚ ካብ ዩክሬን ተተኩሱ እንተመፂና ዩክሬን ኣይኮኑን ዝትክስዎ ዘለዉ ተኮስቲ ናት ኣሜሪካ እዮም ናባና ክመፅእ ከሎ ዕላምኡ ድማ ብሳተላይት ናይ ኣሜሪካ ተመሪሑ ዝመፀና ዘሎ ነቲ ጃሚንግ ናትና ኩሉ ሓሊፉ ክመፅእ ዝኽእል እንድሕሪ ኮይኑ ባይ ዘ ወይ እተን ተተኮሳ ሚሳይላት እውን ዕላምአን ኣይሃርማን ራሽያ ምኪናትን እያ ስቲል ግን ይትኩሱ ምህላዎም ይትሕቶ ስለዚ ናባም መፂኡ ኣሎ ግብረ መልሲ ናቱ ድማ ፔንታጎን ናይ ኣሜሪካ ግብረ መልሲ ይብሉ ኣሎ ክንሪኦ ኢና ፅኒና ስለዚ እንታይ እቲ ጉዳይ ኣሜሪካ ስቲል ጆ ባይደን ዝመርሖ ዘሎ መርሕነት ክሳብ ሕጂ ነቲ ኩናት ከርስኖ ናብ ካልእ ሓደገኛ ማእዝን ክወስዶ እምበር ጠጠው ንኸብሎ ወይ እውን ምርድዳእ ንክገብር ኣይደልን እዩ ዘሎ እዚ ከዓ እንታይ ዘርእየካ ዘሎ ገለ ነገር ክፈጥሩ ክኽእሉ ኣለዎም ምትእትታው ንክገብሩ ናተይ ካልኩሌሽን ከም እዩ እንተዘየለ ስቕ ኢልካ ንዘይትፈልጦ ሰብ ኣይትቕስቅሶን ኢኻ
ኣብ ኖርማል ኩና ዘይትስዕሮ ዘለኻ ውሽጢ ንራሻ ዘተኩስ ምክንያት ግብረ መልሲ ናይ ራሻ ስለትደሊ ዘለኻ ጥራይ ራሻ ድማ ናይቲ ትገብሮ ዘለኻ 10 ብርቱዕ ሚሳይል ቅድሚ ሕጂ ንሙሉእ ዓለም ዘዛረበ ሚሳይል ተኩሶም እዮም እጂ ድማ ክደግሞ ምዃኖም እዮም ዝንገሩ ዘለዉ ስለዚ ድሮ እቲ ናይ ዋሽንግተን እስከ መጠንቀቕታ ንስማ Putin has said publicly that Russia intends to launch another experimental Oreshnik missile, as you mentioned. It's possible that Russia could do it in the coming days. I don't have an exact date for you. I think it's important to note that should Russia choose to launch this type of missile, it's not going to be a game changer on the battlefield. It's just yet another attempt to inflict harm and casualties in Ukraine. We've seen this before. They're trying to use every weapon that they have in their arsenal to intimidate Ukraine. But of course, Ukraine, with the United States, other partners around the world, continues to have our support as they, fight every single day on the battlefield. As Ukraine. So انتهت بالدلع ناي بنتاغون وحبيت كاليا ناي أمريكا مالتيو ناي منستر مكلخال ناي أمريكا وحبيت كاليا انتهت بالدلع فلاديمير بوتين ويون روسيا أبز قربا وانون نتي أوريشنيك زبهال ميسايل ناي ميد رينج زبلو نيروبا كهرم زغل كم نيكولار عقم زلو نيكولار ون حيزك خيز زغل قل ات ميسايل بومب ناتو كم ناي نيكولار برتع الواقع فتر زغل قل شررت هذا يبليو زي نيكولار كنت كم كل نحرقينه نزكت كم تخلي خاجن وتسيت كم تاني نيكولار كم تزغل مهانو ساعة كندي حدا جنيا مهانو ميسايل زنقر قلت أفناتو برتعناتو زخون اير ديفنس سيستم دما كل كلهم زي كل فلاديمير بوتين نجيرو تراي دكونس demonstrate جير وار يوم would so if that is the case الجد ما دقي وقت كمالي الزك كمالي زلوا دما according to the plan نايت فلاديمير بوتين ذهبوا إزاي أصواراتنا أمريكا تكيم كونوا اشتران تحريمكم كنت تقبلوا مخانا يلو يعطنك غنيرو سلازي نتمتن كعطاء سوغر زلوا أمريكا تدقفوا زلا يوكريني أنت قبل ما تصير مغمتي أمريكا ما انتهت بالدلة ولا حنت مالت جيم تشينجر هيكون زي ميسايل جيم تشينجر زي ميسايل زي أبي يوكرين جنا هيكون يوكرين هيكون جيم يوكرين already بتي conventional أسوار كسر واحد مزغولي فلتي مع أمريكا روسيا زي أوريشنيك عند علامو نيروبايو نزور كوننا مالتي تي ميسايل تي عندي أتوكروناتو أقداسنتناتو ني أوروبا نكهرمي سلامتين أوروبا دما إتن هجرات أوروبا أمريكا زهرم استراتيجيك weapons بلوا strategic long range missiles بحال ناي روسيا بمولن أمريكا استجبري ناي نوح حكات ميسايلات زلهم زبلوا السو كله ICBM زبال intercontinental ballistic missiles زبال السو ناي أمريكا نكهرم زجبروا ويكال علامة يبلون كل الرحقات calculations أمريكا إزاي mid range معناته أوروبا زخون بفلا يجبروا نيرو كابتن أمريكا زبلوها وزدي دلينيا زي ميد رينج مالت لندن باريس كلام نوعهم كالكوليت جيرهم زقبروي نقول علامة بأوروبا زلوا كل لاي مبرع عاقفالنا أمريكا كهرم زخلي جت ميسايل هايبرسونيك يو أزيكل توفيو قبل علي دما كم زبال نيكول راوي أطوار ونحيزك خيز زخلي لازم نغلطيو بزي نيكولار كهال بومب كم زخلي so this is a very serious issue جد دهنا لك عن السوم ستكمت جرمان ما تعتمريت وي بانكر سناتنا محبينا يتزبنا كان حي لهم كلالنا كان دالهم كلالنا زبل مصر ويشتاو قدايتنا جرمن درونت قداي بأتب كسر حلو أني هم يمكن بواقعي كسر حلو كم جمرو alright زي كل نبلوز لنا من البات نقل سبات بقربة كير دوم يخليو independent media نزجن بقربة يزكاة تلوزلو لنتاي المين ستريم ميديا كحب علنا يزفتن زلو نزو قداي زي كحبون سب كيف فلطوني دزعر زلو نغتل نشتي من اسمعي دحرينا بسخ من لسنا Additional defenses given Russia's saber rattling on this missile? Ukraine's priority defenses remain, one of them remains air defenses, and that's something that we continue to flow to Ukraine, whether it be through USAI packages, like you saw the Secretary announce at the Reagan Defense Forum. So زخونا نزيك كلا خلط غليب كمو مع اللهم ديوم إلى ما لحنت يبلو من مالتي ريجولار نحنا اير ديفنس سيستم نهبام نعوك نهبام نفتنا لنا نعون أخول كبو ما يكلون يوم أبز حلفسي زلنسكي حمش تتراي هبونا كابتن باتريوت تستبهالي الوم يا أبو نايت السماء من مغنياته حدا يدك سرح دوح زي سلا دوسد زي ما أمريكا بزوهم يبقى ممني يوكرين ونكو زاكل يبقى ممني رامجن سلا زي الرمز اللي سنو بعلو سلا زي نقولنا زي مرابع عالم بر سلا زي الرمز اللي يمزي بلو ولا تير تليفون سيستم يبقى له تبراشاوين
تفلالي عينة ميسايلات ስለተጠቀሙ ነቲ ኤር ዲፈንስ ሲስተም እውን ክትሃርሞ ትኽእል ኢኻ ንዕኡ ብዘሽክዕ መንገዲ መፂኻ ማለት እዩ ሶ እሱ ስለ ዝኾነ እቲ ኣሜሪካ ድማ በቲ ቅልጣፈ ንሳኻ ተፍርዮ ትኽእል እስራኤል እውን ብዙሕ ስለትደሊ ዘላ ካልኦት ሃገራት ድማ በብዝሒ ይደልያ ስለ ዘለዋ ስዑድያ ይደልዩ ኣለዉ ቀጠር ይደልዩ ኣለዉ ከምኡ ስለ ዝኾነ ንዩክሬን ጥራይ ንክቡ ከቢድ እዩ ስለዚ that's why ድማ ኣብ ቁሪ ገዲፎሞም ዘለዉ በቃ ዕድልኩም ረኣዩ ኢሎም ኣብ ቁሪ ገዲፎሞም ዘለዉ ክንብል ንኽእል Alexander, let's talk about another ATACMS strike in Russia, in the Rostov region, the southern region of Russia. 6 ATACMS, the Russian Ministry of Defense, they already issued a statement very quickly. They issued a statement on this latest ATACMS strike into Russia, and they said 2 of the ATACMS were shot down, the other 4 were taken down with electronic capabilities, and there were no deaths. A couple of Russian soldiers were injured. Some. So ሽድሽተ ሚሳይላት ካብዞም ኣታክምስ ዝበሃሉ ተተኪሶም ከም ዝነበሩ ኣብ ሮስቶቭ ዝበሃል ሪጅን ዞባ ናይ ራሻ ካብ ዩክሬን ማለት እዩ እዚ ከዓ ንውሽጢ ራሻ ኣትዩ ዝሃርብ ሚሳይላት ናይ ኣሜሪካ ማለት እዩ ኣታክምስ ማለት ናይ ኣሜሪካ እዩ ሶ ግብረ ራሻ ድማ ስቴትመንት ኢሹ ገይሮም ነይሮም እዚ ከዓ ኦልሬዲ ፈሊጦም ስለ ዘለዉ ግብረ መልሲ ናቱ ድማ ኦልሬዲ ተፃሒፉ ተወዲዩ ዘሎ እዩ Some equipment was also damaged. But this is the 3rd ATACMS strike and the 4th overall, if you include the Storm Shadows. It's been into pre-2014 Russia, and I believe it's been, what, Alexander, 2 weeks, 3 weeks since the last ATACMS strike? So, መበል ሳልሳይ ራብዓይ ግዜ እዚ ካብቲ ናይ መወዳእታ ዝተገበረ ድማ 2 ሰሙን ቅድሚ 2 ሰሙን ገይሮም ነይሮም ሕጂ ድማ ይገብሩ ኣለዎ ስለዚ እቲ ምጥሓስ ማለት እዩ እቲ ካብቲ ቀይሕ መስመር ተባሂሉ ዘሎ ምጥሓስ ክሳዕ ክንደይ ይደጋገም ከም ዘሎ እዚ ድማ ንሓደጋ ንኻልእ ውሳኔታት ዝዕድም ምዃኑ Exactly. Which is which takes me to what the Ministry of Defense said, which is that this will not go unanswered. And the collective West mainstream media, Alexander, they are saying that Russia is going to launch an Orezhnik strike. They believe Russia is going to launch an Orezhnik strike into Ukraine. So they believe it's going to be, the retaliation will be confined to Ukraine, but they are saying that an Orezhnik missile is coming to Ukraine. What are your thoughts on what happened? It's very interesting because سنتاي ዝብል ዘሎ ራሻ እቲ ሚኒስትሪ ምክልኻል ናይ ራሻ እዚ ስጉምቲ እዚ ብዘይ መልሲ ክሕለፍ ከም ዘይኮነ ነጊሮም ኣለዉ ስለዚ እቲ ሜይንስትሪም ሚድያ ምዕራባዊ ሚድያ ማለት እዩ እቲ ኦሬሽኒክ ዝበሃል ሚሳይል ክጥቀሙ ከም ዝኽእሉ ድሮ ክዛረብን ከብልን ጀሚሩ ኣሎ እሱ ጥራይ ዘይኮነ ነዚ ሚኒስትሪ ምክልኻል ናይ ኣሜሪካ ኣፈኛ ናይቲ ሚኒስትሪ ምክልኻል ናይ ኣሜሪካ ሓቲቶማ እውን ትፅቢት ከም ዘለዋሳ ኣብ ዝሓለፈ ነቲ ሚሳይል ክትክሱ ከለዉ ንኣሜሪካ ኣብዴት ከም ዝሃብዋ ኣብ ላስት ሚኒት ሓበሬታ ሂቦማ ከም ዝነበሩ እቲ ሓበሬታ ግን ኣብ ዩክሬን ከም ዘይበፅሐ ድሒሮም ገሊፆም ነይሮም ስለዚ again ሕጂ እውን ደጊሞም ክትክሱ ከም ዝኽእሉ እዩ ዝንገር ዘሎ and we will see. Because of course we had those previous strikes that you spoke about, the 3 ATACMS strikes, previously in November. We've had the Storm Shadow strike. Then there was the Orezhnik strike, which did cause a big stir in the West as well. Then there was at the same time 3 or 2 ATACMS? Oh, was it 2 ATACMS strikes? 2 ATACMS. It was strikes. 1 ATACMS, then the Storm Shadows, then another ATACMS, and that's when the Orezhnik came, right? The Orezhnik came, and there was also a telephone call between Gerasimov, the chief of the Russian General Staff, and Brown, who was the chairman of the Joint Chiefs of Staff. So እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ እቲ ቀዳማይ ኦሬሽኒክ ክጥቀሙ ከለዉ ራሻ ቅድሚኡ 3 ግዜ እቲ ኣታክም ዝበሃል ናይ ኣሜሪካ ክኸውን ከሎ እቲ ስቶርም ሻዶ ዝበሃል ዘሎ ድማ ናይ ዩኬ እዩ ስለዚ 3 ግዜ 2 በቲ ኣታክምስ ሓደ ድማ በቲ ስቶርም ሻዶ ዝብል መጥቃዕቲ ምስ ገበሩ ሽዑ እዩ እቲ ናይ ኦሬሽኒክ ዝበሃል ሚሳይል ግብረ መልሲ ዝሃብ ራሻ ስለዚ ራሻ ብጥንቃቐን ህድእ ኢሎም ግብረ መልሲ ዝብ ሃገር እምበር ብስምዒት ተብተብ ኢሎም ዝገብሩ ይኮኑን ዓቕሚ ከለካ ብሓላፍነት ክትጥቀመሉ ከለካ ኢና ንርኢ ዘለና ስለዚ ብዙሕ ሰብ ኣሎ ክሳብ ሕጂ እንታይ ይፅበዩ ኣሎ ብዙሕ ሰብ ከም ዝብል ዋላ ብራሻ ብዙሕ ሰብ ከም ዝብል ስለምንታይ እዩ እዚ ኩሉ ዓቕሚ ከለና ክሳዕ ክንዲ ዝንድፈር ዘለና ዝብል ብዙሕ እዩ ፑቲን ግን ካልኩሌሽንስ ኣለዎ እቲ ኩናት ናብ ካልእ መኣዝን ክኸይድ ኣይደልዩን ዘሎ ሓደ ድማ ኣትሊስት ናብ ካልእ ኩናት ዘኽደካ ቅቡል ምክንያት ክህልወካ ክኽእል ኣሎ ዋላ ተኪሶም ዳ እምበር ዓብ ዳመጅ ነቲ ሃገር ሓደጋ ክፈጥር ዝኽእል ንሴኪሪቲ ናይቲ ሃገር ሓደጋ ክፈጥር ዝኽእል ፍፃመ ስለ ዘይረኣዩ እዮም በቲ ዋላ እቲ ዝኮ ዘሎ ኣፅዋር በቲ ናይቶም ኤር ዲፈንስ ሲስተም ኣብ ዝኾነ ከቢድ ቦታ ወይ ኣገዳሲ ቦታ ከምዚ ዓልብ ይገብርዎ ስለ ዘለዉ ንዓበይቲ ስጉምትታት ኣይተደራረኽናን ዝብል ውሳኔ ግን ስቲል ክቕፅልዎ ድማ ይደልዮም እዩ ዘሎ
እዚ ክትግብሮ መልሲ ድማ ኣሎ እዩ And then we had Was that after the Oreshnik or before? around the same time. It was Okay. everything took place. Everything took place together. But clearly, and it's widely assumed that Gerasimov gave the Americans some kind of a warning. And it wasn't. It's important to say people are overlooking this. That when the Russians retaliated, obviously there was the Oreshnik strike on the Yuzhmash factory in Dnipro, which is a big event and one that attracted a huge amount of attention. But it wasn't the only retaliation that the Russians conducted, because they tracked down and found 5 HIMARS launchers in Sumy region, which were clearly the launchers that had been used to conduct the attack and strikes in Russia, and they were destroyed. There's no denial of this. And the Russians also attacked certain other locations across Ukraine, and one of them was a intelligence gathering or analysis building. ሶ እቲ ራሽያ ዝሃርምዎ ዘለኹ እንታይ እቲ ቦታታት ደይንርዮ ዝብል ዘረባ እውን ኣሎ ብሶሻል ሚድያ የስ መብዛሕትኡ ሰንስቲቭ ናይ ወታደራዊ ወይ ንኣገዳሲ ዕላማታት ዘለዎ ቦታታት እዩ ስለዚ እቲ ዝሃብዎ ፋብሪካታት ናይ ኣፅዋር ድዩ ከምኡውን ን ሃይመርስ ዝበሃል ንርሑቕ ክኸይድ ዝኽእል ስውን ሚሳይላት እዩ ክኸይድ ከሎ ናብ ሱሚ ዝበሃል ከተማ ናይ ዩክሬን ናብ ራሽያ ገፁ ዝኣቱ ዝነበረ ኣብቲ ኩርስክ ሪጅን ክጥቀምሉ ይመስለኒ ናብኡ ክኣቱ ከሎ ኣብ መንጎ ከምዚ ኣብ መንገዲ ክህረም ከም ዝተገበረ ስለዚ ራሽያ ዝኩሉ ከበድቲ ሚሳይላት ናታ ዝበዝሐ ግዜ ነቲ ወታደራዊ ዓቕሚ ናይ ዩክሬን ክሓሳብ ዝኽእል እምበር ንሲቪል ክሓሳብ ዝኽእል ኣይኮነን ኣሚን ከም እንተዝኸውን ነይሩ ንዝኩሉ ኣፅዋራት ናይ ራሽያ ኣብ ዩክሬን ክንደይ ሰመይቲ መሃለወ እስራኤል ትገብሮ ዘላ እኮ ንሪኦ ኣለና ዝገበረቶን ትገብሮ ዘላ ኤቭሪዴይ ምስ ተኮሰት 20 50 200 300 ዝሞትሉ ሰባት ኣሎ ግዜ ኣለዎ እዚ እስራኤል እንታይ ዓይነት ሰብ እዩ እንታይ ዓይነት ሃገር እዩ እንታይ ዓይነት ኣካይዳ ኣለዎ እንታይ ዓይነት ምርጫታት ኣለዎ ራሽያ ድማ እንታይ ኣለዎ ንፈልጥ ኣለና ኣብ ዩክሬን ክንዲ ገለ ቦምብ ተተኪሱ ሓደ ሰብ ቆሲሉ ይዝበሃል ወይ 5 ሰብ ተመይቶም ኣዝዩ ብዙሕ እዩ በንጻሩ 5 ሰብ ውሕዳት ማለት ኣይኮንኩን ወታደራት ግን ብዙሓት እዮም ዝሞቱ ክትፈልጡ ዘለኩም ሓድሽ ሓበሬታ ወፂኡ ዘሎ ኣብ ኤክስ ዘውር ዘሎ ኣብ ካልእ ግዜ ከምፃልኩም ክፍትነ ገና ብቪድዮ መልክዕ ስለ ዘይረኸብኩ እምበር ኮሎኔል ዶግላስ መግሬጎር ሼር ዝገበሮ ኤቢሲ ዝበሃል ዲ ዋላ ኤምቢሲ ዝበሃል ሼር ከም ዝገበሮ ክሳብ ሕጂ 1 ሚልዮን ወታደራት ናይ ዩክሬን ተቐቲሎም ኣለዉ ዝብል ሓበሬታ ወፂኡ ኣሎ 1 ሚልዮን ልዕሊ 1 ሚልዮን ወታደራት ተቐቲሎም ኣለዉ ዝበሃል ዘሎ ኣሚን ዩክሬን ሰራዊት የብላን ክበሃል ከሎ ኦልሬዲ 35 ሚልዮን ህዝቢ ዘለዋ ነዚ ኩናት እዚ ድማ ነዊሄም ተዳልዮምሉ እንታይ ክኾን ከም ዝኽእል ዓያሹ ነበሩ እንቶም ኣሜሪካ እዚ ብዙሕ ሰራዊት ነይርዎም ዩክሬን ኣብ መጀመርያ ድማ ብስምዒት ብዙሕ መንእሰይ ብወለንትኡ ተዓስኪሩሎም እዩ ስለዚ ኣበያት እዩ ዝኽእሉ ሰራዊት ዓብይ ሕቶ እዩ እዚ ኣይንገርን እዩ ኣብዚ እዋን እዚ መንእሰይ የብላን ከንዕስክር ኢና ካብ ዝብሉ ጥራይ ዓመትን ገለን ገይሮም 2 ዓመት ቀሪቦም ኣለዉ ስለምንታይ ደይዕስክሩ ስለዘየለ መንእሰይ ነቲ ዘሎ ኩሉ ግዜ ምስ ዓስከር ወይ እኹል ኣይኮነን ግን ስለምንታይ እኹል ዘይከውን ዘሎ እቲ ኩናት ብርቱዕ ስለዝኾነ ብዙሕ ይሞት ስለ ዘሎ እዚ ፈላሊኻ ማለት ኮመን ሰንስ እዩ ነዚ ኮመን ሰንስ እዮም ንሰብ ከምዘየለ ራሽያ ብነፈርትን ብሚሳይላትን ገይራ በል ትብሎ ኣላ ምስኡ ክመጣጠን ዝኽእል ዋላ እኳ ኣፅዋር ሂብዎም እንተለውን ዩክሬን ክንዱ ምስቲ ናይ ራሽያ ዝመጣጠን ግን ሂብዎም የለውን ብነፈርቲ ዋጉ የለውን ዩክሬን ራሽያ ግን ኮምፕሊት ናይ ኤር ዶሚኒየን እዩ ዘለዋ እቲ ኣየር ናታ ድማ ናብ ዩክሬን ኣየቱን እዩ ሓፍ ኢሉ ካብ ራሽያ ኣብቲ ከባቢ መሬት ናይ ራሽያ ናብ ዩክሬን ቅርብ ኢሉ ካብኡ ይድፍንዎ ነቲ ግላይድ ቦምብ ዝበሃል ኣሎ ብጣዕሚ ሓደጋ ዘውርድ ዘሎ ኣዝዩ ገጅፍ ኣዝዩ ሓደገኛ ኣዝዩ ዲስትራክቲቭ ክሳብ 3,000 ኪሎ ድዩ ወላ ገለ ዝብልዎ ዘሎ ብጣዕሚ ከቢድ ዝኾነ ቦምባታት በዓሉ ከዓ ከም ነፋሪት ከይዱ ኣብቲ ቦትኡ ክሃርም ዝኽእል እዚ ብዝተፈላለየ መንገዲ ገይራ ትሃርሞም ዘላ እዚ ከዓ ግድን ይሞት ከስዕብ ዩክሬናውያን ወላ ንምንታይ ሓያላት ዝኾኑ ድፋዕ ይሃልዎም እቲ ዓውደ ኩናት ዕድል ዝህብ ኣይኮነን ንመለስ ኣብዚ break through the Ukrainian fortifications, and that gets them quite literally at the gates of Pokrovsk. But we're going to talk more about this towards the end of the episode, because now we have to go back to where things began, back to the beginning, back to the green t-shirt, and his reaction to Viktor Orban. Zelensky sharply reacts to Orban's call with Putin. Quote, "We all hope that Orban at least won't call Assad in Moscow." Zelensky ab ናይ ሰላም መንገዲ ናይ ምርድዳእ መንገዲ ከምዘየለ ብተደጋጋሚ ዝግለጽ ዶናልድ ትራምፕ ድማ ጽቡቕ ጌሩ ዝፈልጦ ነዚ ዘለንስኪ ሰላም ዝደሊ ሰብ ከም ዘይኮነ ነቶም ናይ ውግን ዕግርግርን ኣብቲ ኩናት ጥራይ መርሕነቱ ክቕፅል ዝኽእል ሰላም ተመፅኡ እታ ስልጣን ክትህልዎ ከምዘይ ኮነት ስለ ዝፈልጥ ነቶም ሰላም ዝብሉ ክሳዕ ክንደይ ከም ዘዳኽም ዘሎ ኣብዚ ሓንቲ ሪፖርት From conflict in the Middle East to conflict in Europe, Russia has accused Ukraine of using Western-supplied missiles to attack a military field located in the country's southwestern region.
The Russian Defense Ministry said Kyiv fired at least 6 Army tactical missile systems supplied by the United States. Now Moscow is vowing retaliation for the strike, saying the long-range missile attack will not go unanswered. So እዚ እቲ ንሪኦ ፀናሕናዩ እቲ ነቲ ብዛዕባ እቲ መጥቃዕቲ ዳርጋ ብኩሉ እዩ ዝዝረብ ዘሎ ምክንያቱ ናይ ራሽያ ግብረ መልሲ እንታይ ክኸውን ይኽእል እቲ ናይ ዩክሬን ዝገበረቶ ብዙሕ ለውጢ ኣየምፀን እኳ እንተተባሃለ ናይ ራሽያ ግን ብዘይ መልሲ ክንሓልፈ ይኮናን ኢሎም ስለ ዘለዉ On the morning of December 11th, 2024, the Kyiv regime launched a missile strike with Western precision weapons at the Taganrog military airfield in the Rostov region. This attack by Western long-range weapons will not go unanswered and appropriate. So ንሪኦ ዘለና እዚ ናይ ራሽያ ዲፈንስ ሚኒስትሪ ሚኒስትር ምክልኻል ናይ ራሽያ ዝሃበ ገሩ መልሲ ኢና ንርኢ ዘለና ኣገይን ኤግዛክትሊ ከምታ ዝተባህለቶ እቲ ሓበሬታ ተባሂሉ ኢሎም መጥራይ ዘይኮነን ብዝተኻለ መጠን ብንጹር ኤቪደንስ ብዘለዎ ክገብሮ የፍትን እየ ግን ኩሉ ግዜ ቀሊል measures will be taken. Russia says all 6 missiles were either shot down or intercepted and their debris caused minimal damage. Meanwhile, officials at the Pentagon raised the alarm that Kyiv's further use of these weapons could prompt Moscow to launch another intermediate-range ballistic missile at Ukraine. The missile called Oroshenk was first launched at the Ukrainian city of Dnipro last month after Kyiv used the same U.S.-supplied weapons to strike Russia. So ኣብ እቲ ኩነታት ናበይ ገጽካ ይኽየድ ከም ዘሎ ኣብ ተደጋጋሚ ኢና ንርኢ ዘለና ናይዞም ክልተ ሓይልታት ኣብዚኣ ግን ነይራ ሓንቲ ሪፖርት ዝያዳ ኣቴንሽን ናተይ ዝወሰደት ብዛዕባ እዚ ሚሳይል ፑቲን ክዛረብ ከሎ Let me remind you once again how the Orshnik works since you've asked. Dozens of warheads, homing warheads, attack the target at a speed of 10 Machs, which is about 3 kilometers per second. The temperature of the striking elements reaches 4,000 degrees. If my memory serves me right, the temperature on the surface of the sun is 5.5 to 6,000 degrees. Therefore, everything that is in the epicenter of the explosion is divided into fractions, into elementary. شوف لأن بوتين بتحدد بدأ في الرهم من قدبة دما بديتيل مزعبات أوريشنيك زارب كله قطافناتو 10 ماكس يزبح زل 10 ماكس مالت كاب دمت فتنة ناي دمتي لا علي فتنة زلوا مالتيو هايبرسونيك يزي قالوا دما هاي أبتنا تبوت أنت مثل خايا مقاتنا تكسب 5 ديجري سنتيغريد دبز مقات 3 حمشن عنا بزي 3 شدشن قال ملا بزي أوروبا قد لك عايز دلي درجة سب برتع مقات كم زلي زنقر 5 جريد ديجري سنتيغريد تي أبز حي زلوا زورش نيك زبالك 4 ديجري سنتيغريد على مقات لذي نسست تنقفاب تقول زلوا سب كله فحبتني زعاتو تعالى لا أو خلي زموتي زبل زلوا زي برتع زغنة مثال مهانيو in details قالت أبز مالتي. Particles, essentially turned into dust. As has already been said, we will respond to the ongoing strikes on Russian territory by Western-made long-range missiles, including by possibly continuing to test the Orshnik in combat conditions, as was done on November 21st. At present, the Ministry of Defense and the General Staff of the Russian Army are selecting targets to hit on Ukrainian territory. These could be military facilities, defense industry enterprises, or decision-making centers in Kyiv. So بحفشة انتهينا كنهرم دبل دلوبزي نتي decision making places أو أجد علاماتنا كنهرب جن even decision making places مالت كم بعل منقستاو تكالات مالتي وزلنسك زلوا بوتاتون انت رقيبهم كهرمو خمس خلو يزتن كغزلوا بحفشة جن أبزي أجن يرى تخالك أن أنا خلكم دليل زلوا نزي ناي سلام تبغسو كم يجيرو كم زشك على اللوزة. With Hungarian Prime Minister Viktor Orban, the call was reportedly initiated at the request of Orban, who cast himself as a possible mediator in his self-styled Ukraine peace mission. However, the Hungarian leader move drew the ire of Ukrainian President Volodymyr Zelensky. In a social media post, President Zelensky slammed Orban for undermining Western unity and mocked him for boosting his personal image. It's absolutely clear that achieving real peace and guaranteed security requires America's determination, Europe's unity, and the unwavering commitment. بزعبا ناي سلام تبغسو تازلو أنصارو نكخيد عتيقو خمزولينا نرزالنا إذا خانتايو إتناي سلام تبغسو بفيكتور أوربان زقبر زلو بفتسم ترقم كمزي بلون جزية كباخن يتكاملو خمزولو ننفسو سئلنا نفسو فيكتور أوربان إيماجيناتون متعراين بر سلام كمتزخل سبا يكونن بمبال زلنسكي ترير قبر ملسيحي بلو مالو of all partners to the purposes and principles of the UN Charter. No one should boost personal image at the expense of unity. Everyone should focus on shared success. Unity in Europe has always been key to achieving it. There can be no discussions about the war that Russia wages against Ukraine without Ukraine. Orban responded, emphasizing the Ukrainian leader seemed to have no interest in a ceasefire by Christmas. At the end of the Hungarian EU presidency, we made new efforts for peace. We proposed a Christmas ceasefire and a large-scale prisoner exchange. It's sad that President Zelensky clearly rejected and ruled this out today.
we did what we could. So Viktor Orban ድማ ኣነ ዝከኣለኒ ገይረ ኣብዚ ክሪስማስ ግዜ ሲስፋየር ምቁራፅ ናይ ተኽሲ ከምኡ ድማ ላርጅ ስኬል ዓብዪ ናይ እሱራት ወይ እውን ናይ ምሩኻት ምልውዋጥ ንክግበር ድሌት ከም ዝነበሮ ግን ዘለንስኪ ስለ ዝነፀጎ ብጣዕሚ ሕማቅ ስምዓልና ብምባል ፅቡቅ ገይሩ ዘለንስኪ ሓሪሞ ነይሩ ማለት እዩ ንሰላም ድልውነት ከም ዘይብሉ ዘለንስኪ ጥራይ ግን ኣይኮነን ንሰላም ድልውነት ዘይብሉ ዘለንስኪ ጥራይ ኣይኮነን ብብዙሕ ሰባት እዩ ዝንቀፍ ዘሎ ናይ ሰላም ድሌት ከም ዘይብሉ ዘለንስኪ ግን መን እዩ እቲ ቀንዲ ከምኡ ዝገብር ዘሎ እንተኢልና ድማ ኔቶ እዩ እቲ ናይቲ ኩነታት ንክቕፅል ዝደሊ ዘሎ ኔቶ እዩ እስከ ኔቶ መራሕናቱ ለንቀነ ዝበሎ ኣብ ሶሻል ሚድያ ድማ ምናልባት ብኣሌክስ ርእዩ ተኮይንኩም ክሳዕ ክንደይ ናይ ሰላም ተበግሶ ከም ዘይብሎም ዘርኢ ኩነታት ንኤውሮጳ ድማ ኤውሮጳ ዘለካ ድማ ልዑል ኣገዳስነት ዘለዎ ይስምዓዮ እዚ And I know many more join us online from all over the world. So good morning, afternoon, evening to you all. I'm very honored to start a crucial conversation with the citizens living in NATO countries, especially in Europe and Canada. It's you I'm talking to. It's your support I need. It's your voices and action. So, እዚኣ መልእኽቲ እዚኣ ነቶም ኣባላት ናይ ኔቶ ዝኾንኩም ሃገራት ብፍላይ ድማ ኣብ ኤውሮጳን ካናዳን ዘለኹም እዮም ኣሜሪካ ኣይጥቀሱን እዮም ምክንያት ኣሜሪካ ንዓኹም ትምልከት ኣይኮኑን እዛ መልእኽቲ ማለት እዩ ኦኬ what is it about ብዛዕባ እንታይ ክዛረብ ደልዩ ዘሎ that will determine our future security. I'll be honest, the security situation does not look good. It's undoubtedly the worst in my lifetime, and I suspect in yours too. From Brussels, it takes one day to drive to Ukraine. One day. That's how close the Russian bombs are falling. It's how close. ጉዳይ ናይ ሴኪሪቲ ወይ እውን ፀጥታዊ ኩነታት ናይ ዓለምና ብፍላይ ናይ ኤውሮጳ ክዛረብ ከለኹ ኣብ ሙሉእ ዕድመይ እቲ ዝኸበደን ዝበርትዐን ግዜ ኢና በፂሕና ዘለና ከም ናተይ ግምት ድማ ናታትኩም ኣብ ዕድመይኹም ድማ ነዞም ዝሰምዑ ዘለኹም እውን እቲ ዝኸበደ ሴኪሪቲ ፕሮብለም ይበፂሕና ዘሎ እቲ ፀገም ኣዝዩ ጉሉሕ ፀገም ከም ዝኾነ ካብ ዩክሬን ንብራስልስ ርእሲ ከተማ ናይ ኤውሮጳ ሕብረት ማለት እዩ ኔቶ ኮፍ ኢሉሉ ዘሎ ናይ ሓደ መዓልቲ ብመኪና ኢልዎ ናይ ሓደ መዓልቲ ድራይቭ እዩ ክሳዕ ክንደይ ቀረባ ከም ዘለና ካብ ኪየቭ ወይ ዩክሬን ንብራስልስ ናይ ሓደ መዓልቲ ብመኪና እዩ ክሳዕ ክንደይ ኣብቲ ትሽትሽ ናይቲ ኩነታት ከም ዘለና እናበለዩ ነቲ ህዝቢ ዝነግሮ ዘሎ እቲ ኩነታት ከምዚ እንድሕሪ ኮይኑ እንታይ ካ ክትገብር ትኽእል ንሰላም ክፅውዕ ከይመስለኩም The Iranian drones are flying. And not very much further. The North Korean soldiers are fighting. Every day, this war causes more devastation and death. Every week, there are over 10,000 killed or wounded on all sides in Ukraine. Over 1 million casualties since February 2022. Putin is trying to wipe Ukraine off the map. He's trying to fundamentally change the security architecture that has kept Europe safe for decades. And he's trying to crush our freedom and way of life. Again, كل ጊዜ ከተሰውሉ ለኩም ስታይል ናይቲ ኮሙኒኬሽን ናታቶም እዚ ጽቡቅ ጌርካ ተረዲእካዮ ጥራይ ኩነታት ክበርሃልካ ዝኽእል ሓደ እንታይ ይገብርለው ኢራንን ሰሜን ኮርያን ኣብዚ ኩናት ይኣትዉ ከም ዘለዉ ክነግር እዩ ዝፍትን ዘሎ እዚ እንታይ ራሽያ በይና ትስዕረና ዘላ ክበሃል ሕፍረት እውን ስለ ዝስምዖም ዘሎ ንሳቶም ፀገም እዩ ኔቶ 30 ሃገራት ኢና ኩሉ ዝከኣለና ንገብር ኣለና ሓንቲ ራሽያ ትስዕረና ኣላ ክብሉ ስለ ዘሕፍሮም ቻይና ትሕግዛላ ኢንዳይሬክት ትሕግዛላ ኢራን ድሮናት ትባላ ገለ ናበሉ ነዚኦም ቁፅሪ ካብ ዝሕወሎም ንፑቲን ዝሕግዝዎ ዘለዉ ቁሩብ ዳዕታቶም እውን ካብ ውርደት ስለ ዘጥዕኖም ካልኣይ ድማ እንታይ ይብላ ኣሎ እቲ ፑቲን እዛ ዩክሬን ትበሃል ካብ ካርታ ናይ ዓለም ከጥፋ እዩ ዝደሊ ዘሎ ታዲያ ይፅበ ነይሩ ክሳብ ሎሚ እንታይ ፍሉይነት ስለ ዘለዎ ኣብ 2022 ወይ ክጅምሮ ክኢሉ በንፃሩ ኸ እቲ ኔቶ ኸ እንታይ ተኣበርክቶ ናቱ ብፍፁም ኣይጠቕስዎን እዮም እንታይ ፈጢሩ ኣብቲ ጉዳይ እቲ ናቲንግ ንሳቶም ናይ ሰላም ጎስጎሲ ናይ በቃ ኩሉ ነገር ፅቡቅ ንክኸውን ዝሰርሑ ፑቲን ግን ሰይጣን ስለ ዝኾነ ነቲ ፅቡቕና ነቲ ነገራትና ብሕስድና ከጥፍኦ ዝደሊ ዘሎ ሰብ እዮም ዝብሉ ዘለዉ እዚ ነገራት እዚ ድማ ኣብዚ እዋን እዚ ብዙሕ ዲስካሽን ዘድልዮ ኣይኮነን ሰብ ኩሉ ተሓቂ ፈሊጥዎ ስለ ዘሎ ማለት መን እዩ ዝያዳ ከስፋሕፍሕ ዝደሊ ዘሎ መን እዩ ነቲ ዘቲ ሰላምን ምቁራፅ ናይ ተኽስን ዘይደሊ ዘሎ ንሪኦ ስለ ዘለና His pattern of aggression is not new. But for too long, we did not act. Georgia in 2008, Crimea in 2014. And many did not want to believe he would launch all-out war on Ukraine in February 2022. How many more wake-up calls do we need?
We should be profoundly concerned. I know I am. Russia's economy is on a war footing. In 2025, the total military spending will be 7 to 8% of GDP, if not more. That's a third of Russia's state budget and the highest level since the Cold War. And Russia's defense industry is producing huge numbers of tanks, armored vehicles, and ammunition. What Russia lacks in quality, it makes up for in quantity, with the help of China, Iran, and North Korea. So كل زنتايو تعلاماناتو زخل الزارب زلو حد شاي كونن مجمري يجزي كونن قد على الزارب وزلو يوزخانتايو نتزبي نتن هجرات مور عب ديفنس انفست نخجبرها نخصوعيو كابي يمتعني نكجبروه حجي حدش حسابه متيلوسو تجنزب كم زي اللي فلت نديو ني إيران تشاينا سمين كوريا ني بوتين يحجزوا همزلو بسلمة وطبعاًاتو نبنا كوينات فوكس كيرو يزرع زلو سلازي نزل كم بدي تقينا نحن انتي كنقبرلنا انتي سواتو يصبينا له نعوغنا قريد فتندلو. This all points in one clear direction. Russia is preparing for long-term confrontation with Ukraine and with us. Hostile actions against allied countries are real and accelerating. Malicious cyber attacks on both sides of the Atlantic. Assassination attempts on British and German soil. Explosions at an ammunition warehouse in Czechia. The weaponization of migrants crossing illegally into Poland, Latvia, Lithuania, and Finland. So كله ديزبلو زلو راشا نعب كوينات تدالو خمزلان بكل من قد ما كتوضغنا تسعر على زبل argument ويسنا مقوت يوم زبو زلو مساتهم كا والحنتي قبريالون صلوتنا قبريهم سبي زلو سلازي كله تي ساتهم زقبرو زلو سكا سلازي سمعهم زلو بنزاريقون كله اتو كوينات نكاسفحفه اتشجر نكاسفحفه زقبرو زلو نيتو كوينات زي لسرح يبلو هذا تكال بكوينات ريزا هذا ناي ساتون ناي ريسا سمسموت زغبرو لساتون دفر تكال تقوين انتايز دلي سابكم موتيز دلي عما كيس معكم كميو دا ساتون زلو تكال كله زي موتيز مني كلت سبات نيرم يبلو سبعين سبيت انت حدا تاسبيت قنانيت سبعي دما ناي ساتون زشيت كلت يوم نبيني سألتهم تاسبيتو مرعاك خوني اتدلي سبات زقنون شعو سلزلو سبعي دما حزن خون موت كقات ميزدلي قبر كله انت خوينو ساتون سلسرة سلازي كلت يوم نعمل حكي صلي خلو صلوتهم سي تقراج عود صلوتين يرز بحال زي أبزخا نعينا نرزلنا. And what is its importance for Russia? Before we go any further, have a look at these visuals we're about to show you. You can hear the sound of heavy fighting on the outskirts of Pokrovsk. بس الدمس زي كوينات برتعنايتي اب بوكروفسكي زبحال زوباز قبر زلو كوينات ساعة كندي برتع كم زلو زي سمع دمسينا رنانا تلاقينا يسمعيو. We all hope that Viktor Orban at least won't call Assad in Moscow to listen to his hour-long lectures as well. And that's the green t-shirt we all know for so long. For someone who keeps claiming on a daily basis that he's interested in peace talks, he seems to be very reluctant. He seems to be resisting any and every effort that has been conducted in order to achieve this goal. Let's carry on. It's absolutely clear that achieving real بحفشة أنت هم زبلو زلو از السبزي از زلنسك زبال ناي سلام دليت كم زي بلو مخنياتو الاماناتو اب كوينات دامبر اب سلام جزي ربح كم زي بلو سلازي نسوس دلي زلو اتو كوينات كناوح اب كوينات دما اجندا سلو زلو كاو سلاز رب زلو of boosting his image at the expense of Ukraine. Well, how about you, Mr. Green T-shirt? How about you? You've boosted your own image, you've boosted your own bank account at the expense of everyone else. But this is a classic case, my friends, of don't look there, look over here, look where I point you to. And then he's saying the good old trope, this phrase that many people are starting to become allergic to, nothing about Ukraine without Ukraine. Well, if you're so principled, then maybe you should apply the same principle to Russia. Nothing about Russia without Russia. But of course you don't abide by that principle. Because if you would, next time you hear Kaja Kallas talking about partitioning Russia and of course, and internally, it had which is range missile on you, the Dmitry powers. So there's that scenario to them. They're good at زعباتي قد ما جنبار I think هاي رخب كان له بحفشة زلنسكي دليتناي سلام كم زي بلو مي سلام كده اليو كم زي تعرزله a major
ነቲ ሰላም ብኣፉ ነታ ኣጀንዳ ናቱ ክሳብ ዘሳልጠሉ እዩ ሰላም ዝብል ዘሎ እምበር ብትክክል ጀኒዊንሊ ካብ ልቡ ሰላም ክመፅእ ከም ዘይደሊ ዘሎ ዝንገር ዘሎ እቲ እንኮ ተስፋ ኣብዚ እዋን እዚ ሕጂ እታ እንኮ ተሪፋ ደላ ዕድል ዶናልድ ትራምፕ ምስ መፀ እንታይ ክገብር ክእል እዩ ምክንያቱ ዶናልድ ትራምፕ ከይመፀ እዚ ጉዳይ እዚ ማለት ጆ ባይደን 30 ዓመት ከባቢ ነይሩ እዩ ጠጠው ከብሎ ዘይኮነስ መመሊሱ ከንህሮ ኢና ርኢና ስለዚ ዶናልድ ትራምፕ እንታይ ክገብር ክእል እዩ ትሕቶ ዶናልድ ትራምፕ ከማ ብዙሕ ማኒፕሌት ክገብርዎ እዮም ዝፍትኑ ዘለው ኣብቲ ኩናት ከምዚ ክገብር ክእል እዩ ክተሓባበር ክእል እዩ ምናልባት ነቲ ናይ ጉዳይ ናይ ዩክሬን ይርድኦ እዩ ገለ ናበሉ ናብቲ ናቶም ሓባቢሎም ክእትዎ ክፍትኑ እዮም ግን ኣብቲ ቤዝ ናቱ ነዚ ኩናት እዚ ብተሪር ዝቃወሞ ስለ ዘለው ኣይሆፕ ኣብቲ ቅድሚ ኩናት ዝብሎ ዝነበረ መትከላቱ ሓልዩ ነቲ ኩነታት ከም ዝረግን ጠጠው ከም ዝብልን ክገብሮ ተስፋ ንገብር ኣብ ኣሜሪካ ግን ብዙሕ ተስፋ ክትገብር እውን ከቢድ እዩ ብፍላይ ንኩናት ዝምልከት ኣብ ኩናት ብዙሕ ረብሓ ስለ ዘለዎም ረብሓ ክገድሎም ኣይደልን እዮም ናይ ሎሚ ኣርእስቲ ኣብዚ ክንውዲና ላይክ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ ሳብ መወዳእታ ዝተኸታተልኩም እናመስገንኩ ምዝያ ለብዋ ከም ወትሩ ኣብ ሂወትና ሱር በተኻዊ ለውጢ ክንገብር ንደሊ ዶ እምበኣር ንደሊ እንተኮይና ነዘን ሰለስተ ነጥቢ ንከተል መጀመርያ ይውሓድ ይብዛሕ ገንዘብ ካብ ባንኪ ብናፃ ነቲ ባንኪ ዘገልግል ዘሎ ንዓኻ ንኸገልግል ኣብ ስቶክ ማርኬት ኢንቨስት ግበሮ ወይ ኣብ ክሪፕቶ ኢንቨስት ግበሮ እዚ ግን ፈሊጥካን ኣለሊኻን ብውሑስ መንገዲ ክትገብሮ እንተኽኢልካ እቲ ዝበለፀ እዩ ቁፅሪ 2 ድሕሪ ስራሕካን ትምህርትካን ኣብ ክንዲ ቲቪን ዩቱብን ካልእን ግዜኻ ተባኽን ንዓኻ ክጠቕመካ ዝኽእል ንፅባሕ መንገዲ ዓወት ክኾነካ ዝኽእል ክእለታት ንኸተማዕብል መፅሓፍ ምንባብ ድዩ ኮርሳት ምውሳድ ድዩ ኣብ ኢንተርነት ሪሰርች ምግባር ድዩ ግዜኻ ተጠቐመሉ እታ ሳልሰይቲ ድማ ሎሚ ንዓኻ ፅባሕ ድማ ንደቅኻ ክኸውን ዝኽእል ቢዝነስ ድዩ ገዛ ኣብ ኣፍሪካ ክትገዝእ ውጥን ይሃለኻ ነዚ መንገዲ እዚ ክሕግዘና ዝኽእል ዝተፈላለየ ኮርሳት ኣለና ኣትይኹም ርኢኹም ሓበሬታ ወሰድዎ ብርግፅ ድማ ክጠቕመኩም ይኽእል